Ni sa bula vinaka tale, ni sa kidavaki tiko yani ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Lotulevu nikua. Right. Na ika13 ni siga ni vula oqo o Maji. Ni sa bula vinaka na wekada, ni sema tiko mai na yakavi nikua, na sema tiko mai na platform e tolu, na VTFM Facebook Live, VTFM TikTok, kei na VTFM YouTube channel. Io. Right. Ni sa bula vinaka tale ga na digitaka tiko na frequency na VTFM 92.2 FM, 92.6 FM, 92 FM. Kei kemuni na wekada na loma ni yasana o Serua ena frequency. Ena 92.4 FM. Vakabula tale vei kemuni na suka tu na cakacaka, loma ni lori, taxi, na minibus. Io, nomuni itokani Mika Qalobula. Qo nomuni itokani Mike Radua. Qo Dei Mesi Kakaya. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani vanua cava ga vei kemuni na marama tina ni kena vakarautaki tiko na vakayakavi totoka ena yakavi vinaka nikua. Veiibi ni kana taucoko sara, keitou sa vakabula tu yani vei keda eda veisemati voli tu mai ena noda veikoro vakaviti. Ni sa bula vinaka tale na sema sara tiko mai Kirikiriroa, Hamilton, New Zealand. Bula vinaka Amena Wainibu, bula vinaka tavalequ, na turaga ni Bureta mai Ovalau. Rau sema tiko mai qo vata kei na dua na turaga ni Buretu mai Tailevu. Io, Paula Livanisiga. Rau sa bula vinaka na veiwekani e rua. O Bureta ga, o Buretu. E rau veiwekani dredre sara. Ni tu ga mai Bureta kei Buretu, na vakabula tale tu ga na koro vakaturaga o Burenitu. Right. Mai Nalawa, mai Ra, na kena veikoro vakayadua, vakabula tale tu ga vei kemuni ke sara na sema voli mai kina. Io. Kei na koro vakaturaga o Nausori. O Bulia? O Nausori. Oi. Nausori Highland. Nausori mai na tikina vakaturaga tale ga o Nalawa. Io. Vakabula tale tu ga vei kemudou na kena lewe ni vuvale. Dou sema voli mai kina. Vakanuinui vinaka tu yani ena loma ni basi nei Tomadralevu, Volada, qo na basi ni DCs, iotioti ni tirivu tu qo i Nepani, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleleci. Ena yakavi nikua, kemuni kece sara na pasidia ni Nepani, ni sainitaka na iliuliu ni draiva, baci smile tiko o koya ena yakavi edai. E sega wale ga ni era sema tiko ena noda vanua. Right. Da vakabula tale tu ga vei ira na noda sotia ni Viti. Io. Era veiqaravi tiko na dela ni veinuku mai Sinai. Bula vinaka Dabea, o Lasaqa, o Rukuruku Bure, io, o Bolewale, bula vinaka Biz, o Ravai, o Tuira, io, o Natuituba, bula vinaka Sovu, isa, o Tukai Turaga, o Ravonu, bula vinaka Ravuwame, right, Matewai, o Lewaivalu, Sarea, o Zek, o Lawa, o Nete, o Degei, io, ena Delta Team South Camp mai Sinai. Donu vinaka. Isa Dreu, qo ga keitou sa loloma sara tu yani vakabibi na neitou dui vuvale e Viti era sema tu mai na dela ni veinuku mai Sinai. Ni sa bula vinaka na noda sotia ni Viti. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Qai lai qoroqo na bogi. Orait, dua na tamani via qoroqo e tarai au na bogi. Qai cava? Au sa kele yani vaqo, au sa raica ni sa oso tu neitou vale. Io. E caka yani vale na bogi na sel. Vinaka cake qori, me na qoroqo. Keitou sa mani dabe. Io. Keitou sel. Keitou, ko na marama ko via wasea tiko vei keitou na bogi, keitou na ko na fellowship. Io. Keda sa qai ga yani vaqo, sa mai dabe ko ga veiliutaki, sa vunau oti ga, oti na fellowship. Na fellowship. Io. E na noda na wasea. Io. Na vosa ni Kalou, meda na vakaitavi taucoko na tiko na loma ni sel. Amen. Keitou sa qai wasea na noa, dua na vosa bibi, io, vosa makawa vakaviti, na loloma. Na cava sara mada na loloma, na kena ibalebale vei iko? Dou sa qai veiwasei kece? Ia, keitou sa qai veiwasei kece kina vakasel. Alright. A mai oti na sel, a mai kau sara mai na ti, madrai vakabata, keimami katuba dua na mata gunu ti sa bula. Sega ni simusimu? E set sara tu ga. Oi. Ni oti ga na gunu ti, sa koya sara. Oi. E, ko mo caka toka dua na simusimu, ke sega simusimu mada. O ratou warai ni gunu yaqona. Simusimu mada o iko vei iko. Au sa via gunu yaqona tiko, au sa vosota. Sa message mai dua na boy, sa tukuna mai o koya, vakacava, dua na ka totolo, dua ga na 20 na dola. Io. Dou ciwa ga 11 maca. Au vaqo, Tukai, era lewe ni lotu sara tiko qo. Io. O, vakalevu. Au, na ka qo daru duidui kina o keda, na gauna sa dau via gunu yaqona kina, mo gunu yaqona. Sega ni rawa ni vosota. Kena ibalebale o koya toka mai muri e yalo kaukaua tiko mai? E via gunu? Oi, via gunu. Io. Sa via gunu tiko, sa. E tiko e liu o iko, io, tiko mai muri o koya sa via gunu tiko mai muri. Ko tiko mai muri, ko sa via gunu tiko mai muri. Sega, sega tiko mai muri. Na gauna sa dau via gunu kina, e mo gunu, vaka iko, iko vosota, au sega ni rawa ni dau vosota. Vaka kei warai vei ni lavo o tamani. Io, ya na curu mai, ya ko na qai sa na qai on kina, ko na qai vavarau mai na koro. Ya sa liga sara ga qo. Bogi. Sa, a qai, ya. Bogi. A fa sara ni bogi. Ke sega sa, io, ke sega sa na raivotu ga, tukuni ga vei au. Tara kina mitirisi. A tara mai ke, $20. Lai voli sara mai. A vata ya. So, na dredre vaka tiko. Io, iko kemuni dau vosota. Au sa, dua na ka noqu via gunu yaqona, e rua na ka qai tarova noqu. Na cava e tarova? Via gunu yaqona na bogi, na, sa toro tiko ratou na marama ratou mai sel. Io. A tu sara ga qori pauta. Vata kei na kena ikarua, qai bisa dua na tamani uca levu. E, tini dua na matapolotu. Bose taqira se puna sere. Taqira na veiviri. Vabula tiko ni mama vakaiti. Au sa mani, au raica ni sa vakarau ga mai na ti. Au sa mani, okay. A mani ona e nomu ti. A, ko sara ga. O gaji. Orait, au vinakata meu gunu yaqona ni leqa gona ni caka i vale na lotu. Au sa mani vakamuria mada ga me caka mada ga na lotu. Set. Dua na kena matagunu ti. O keda qo da mai cakava tiko na oti na gunu yaqona, oti na lotu, dua na isevusevu. Right. Io, io. E vinaka me oti na lotu dua na isevusevu, se vinaka me oti na lotu dua na bilo ti. Dua na matagunu ti. Right. Gunu ti sara. Io, vaka na sa via gunu yaqona tiko kemuni mai. Io. Qai kemuni dau gunu pauta. E vinaka cake mo gunu yaqona, cake mo gunu yaqona pauta. Sega, o ratou na lewe ni lotu ya. Iko na ivosavosa ni Setani tiko. Na Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, na vakabula tu yani qo vei iratou na vakarorogo sara tu qo mai Rotorua, mai Niusiladi. Dou bula, dou bula. Me qai nanumi tu ga o keitou na gang ni Toru Squad. Dou bula. Tikina mai Kadavu, o Paul mai Kadavu, o Mone mai Namosi, o Tina mai Lau, o Mika mai Vanua Levu, o Yanu mai Lau vata kei Dels, na turaga ni Kadavu. Keitou ga qo na ilawalawa ni Toru Squad. Mai Rotorua, mai Niusiladi, keitou warai vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Vakabula tale vei kemudou na sema toka mai qori, mai Burotu mai Taveuni, na vakanuinui vinaka tu yani vei Sukan, kei ratou kece sara na nomu ilawalawa, vakanuinui vinaka tu yani na koro mai Vidawa mai Taveuni. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki toka na VDFM vei Nato, ratou sema toka mai Lagiloa Farm, ena yakavi bogi nikua sa vakabula tu yani vei kemudou ena yakavi edaidai. Vakabula toka mai. Au na vakabula tiko vakadua na turaga ni Lomainasau, tokatoka mai Tailevu. Bula vinaka karua, Ulaiasi Qiovu. Right. Ena, tu, Qio, qori sa rui veiceni ga vata kei Baby Shark. Io, o Baby Shark ko na yacana o Nemani Qio. Io. O Ulaiasi qo mai Lomainasau tale ga, Ulaiasi Qio Vou. Dua na ka na Qio tiko mai Lomainasau. Dou sa bula vinaka e karua. Io. Oti qo na, au na qai talanoataka yani ni talanoa ni nodratou lai taro soti o ratou na gone ni Lomainasau. Ratou lai taro soti vaka na keba ga. Au na qai talanoataka yani na talanoa ni lakalaka. Qai qai namaka tiko. Right. Qo ratou na cauravou kece sara, e binibini cauravou ratou mai Lomainasau. Io. Ra lai taro soti e dua na gauna. Qori ke ratou taro soti vata kei tacimu. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei Temesi Ravai kei na vuvale vei Nina vata kei Lewa. Tinai Nina, vakanuinui vinaka na veiqaravi kei na vuvale mai Natuva. Right. Vaka tale ga kina vei na vuvale mai Naitasiri mai Wainimala. Nuitaki ni marautaki tu na veiqaravi mai Australia ka vakabibi ena noda vanua. Right. Bula vinaka dua na turaga ni Daku qo mai Tailevu. Bula vinaka Jekope Rarawa. Turaga ni Nasaumatua Daku mai Tailevu. Bula vinaka Sefanai mai Kadavu. Ratu Timoci mai Naruwai mai Bua, vata kei Viliame Batise, right, mai Naqumu, mai Macuata, me bula sia. Vakabula tale vei noqu sala, vei Simoni Marcus, tiko ena tikotiko ni bucibuci ni qori e Wailoku. Vakabula tiko yani ena yakavi vinaka nikua kei kemudou kece sara na cauravou ni mai na veiyatu yanuyanu ena noda vuravura, mai na wasa Pasifika, mai Solomoni. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena yakavi nikua. Miss Akeneta Marama, sema toka mai qori mai na Korovou Primary School, mai Rewa. Vakabula tu yani ena yakavi nikua. Au na vakabula tale tu ga vei noqu karua o Joki Raikabula. Oi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, right, rairai sa bogi levu beka na vanua mai na yasa ni vuravura qori, io, sa qai mataka lailai na vanua. Io. Sa kidavaki iko tiko yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Taroga tiko mai o koya, ena yakavi nikua. Kini Vuai na Cagilevou, va happy belated birthday tale tu ga yani vei kemuni. Mataka lailai. Vei Kini Vuai. Warai sa ora tiko na taubale qo. Oi. Au sa via nanuma tiko meu sa tekivuna tale na noqu dau vakoko ya qo na veimataka baleta o keda qo. Right. A cava dau mai post voli kina? Io. Vola vucisaga, levu ni gunu yaqona, sega ni yadrava rawa na mataka lailai. Right. E, au mani sa dau vava. Na gunu tini na bogi, mataka ni ko more fresh. Au me mataka lailai ni siga tarava meu na tereni, io, meu taubale. Mo kua sara ni gunu yaqona na yakavi qo. Oi. Mo qai sara ni mo moce vakayakavi, au rawa ni yadrava kina na mataka lailai na 4:45 ni 4. Au dau qai cakava noqu taubale se cici baba. Dua na baba lailai tiko na neitou yasayasa i Kinoya. What age? Pa, ni sa dau ciciva ga, meu ciciva ga vakatini. Oi. Cici ga, ni cici tu ga ni vakadua i ra, vakadua i cake. Lesu tale mai ra. Cici tale ni ra i cake. Vakatini ga noqu ciciva. A, volevu. A, set sara. Io. Kasere vinaka sara na icegu. Keda na turaga na gauna oqo. Io. Sa dodonu meda na vulica tiko na vakaukauwa yago. Dina, dina mai, ke sega wale mada ga ni o cici se o laveta dua na ka bibi, taubale mada ga na veimataka lailai. Io. Right. Taubale, lesu mai, sa qai mai sisili, gunu ti, sa qai vakasulu, qai lai cakacaka. Baleta na noda program na tagane na gauna oqo, e kauta tiko mai vei keda na mate sureti. Suka tu ga mai na cakacaka. Sega mada ga ni o basika i vale, sa qai lai gunu yaqona. Gunu yaqona, gunu yaqona, gunu yaqona tu na bogi levu, yaco mai vale sa batabata na kemu. Kania batabata na kemu. Moce, mataka ni siga tarava sa mai tekivu tale na program ni lai cakacaka, lesu tale mai, sa va tu ga ya na routine ena veisiga. Sa yaco mai kina vei keda na noda mate totolo. Io. Sa ra bulabula vinaka o ira na watida. Io. Sa da qai Sa luluni o keda. Sa lulu o keda, sa qai kauti keda vakatotolo tu kina ibulubulu, noda sega ni qarauna vaka. Sa ra qai levu ga na nodra uku na watida, ra qai gole. Watida sa qai tu mai, tu mai, da qai davo tu. O ra ka levu, e? O ga se ni tikiti ni ka bera. Ia, ka gona, e ga me da na qarauna tu na noda bula, na veisiga kece sara, vakabibi na kakana eda kania. Io. Ena veigauna taucoko sara. Iko se Facebook tiko ga? Warai. Oi. Qai mai Facebook ga valecaca va na computer ni sa yaco mai valecaca. Oi. Ia, qori sega ni da na vakatatabu. Ia, yaco i vale lockdown kece na ka taucoko. Oh, okay. Au sega ni vinakata ga meu Facebook noqu talevoni noqu tiko i vale. Dua na ka e levu na ka e tu e rawa ni da cakava na noda veivale. Na noda family talk mada vakavuvale. Right, right. Da nomudrau veitalanoa mada ga vakaveiwatini. So vei keda na qo sa suka ni vale, da dabe ga sa da dui cuvara tu noda talevoni. Io. Sa lako tu ga na Facebook, sega mada ga ni o vakabula yani vei nomudou na. Io. Se mudrau veitalanoa, vakacava tiko na vuvale, vakacava tiko na kakana. Kevaka me a dau lomani o talevoni, sega, sa dua na ka na caqera ni gone vua. Na noda solia tu noda gauna vei koya. Sa caqera, sa caqera tu ga levu ni friends sara tu qori. Io, ka dina. Ni o to nomudou talevoni qo, o koya sega ni accept-taka na tagane. Io. Accept-taka na yalewa. O koya ni accept ga ni sara. A cava qori o iko? Ia, sa dodonu. Da yaco mada i vale vaqo. Log out vana Facebook. Biuta tale mada nomu talevoni. Drau veitalanoa vakaveiwatini. Alright. Log in mada vei na. Tekivu nomudrau veitalanoa. Me rawa ni bulabula tiko kina na nomudrau bula vakaveiwatini. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Dou sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu qo, o na vakabula sara tu yani qo na bareki ni ovisa mai Lautoka, bula vinaka Toga, o Taicho, o Serena, o Adi Savaira, vakabibi vua na neitou gone ni toko o Grace Vikalolo. Veinanumi tu ga yani qo o Tevita Soro. Right. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na bareki ni ovisa mai Lautoka ena yakavi vinaka edai. Vakabula tale vei mai na koro, vei ratou na gone ratou sema tu mai Blenheim. Makusimi. Makusimi, bula vinaka, vei Suli, vata kei na vei tamai Norani, vakanuinui vinaka tu yani vei tamai Matua Totoka na kemudou sere, vei ratou na boys mai na yawa sara, mai Delasui, mai na Vunisole, vakabula tu vei kemudou. Kena sere qo ko lagata tiko na West Fiji. Io, the West Fiji na Hotus. Hotus, io. Hotus ena yaca ni kabani sara ga mai kea. Sere sara ga qo, naba lima tiko ena digidigi damuni, ena veiyakavi qo, na kedratou sere, na gone mai na koro. Io, gone mai na koro. Qai namaka tale tu ga na Vuliti Vuravura Trio. Io. So, ko no dou kacabote tiko. Saga tiko mo, saga tiko mo malo, saga tiko mo malo. Sa vakasamataka tiko koya na tua, ke sa soli vei kemuni na lewa, me sa dua na yaca ni matasere. Ena no keitou qo. Me yaca, me sa na yaca. Me sa na yaca na Barefoot Boys. Barefoot Boys. Vaka me keitou. O koya tukuna o koya, au, me vakataka na sere ni Mosi Indian, na matasere ni Tebara Vibes. Meu sa vakayacana na Northland Vibes. Vaqo kakua ni o dau kopi kopi. Right, right. Sa levu na matasere e Viti na gauna qo, sa tekivu ga vaka na Voqa, dua tale na matasere qo, Voqa kei, Voqa kei, Voqa kei. Dua tani mada na. Okay, okay. Ia cava na ibalebale mada na nodatou matasere. Vakataka na yaca ni matasere, yaca na veimatasere kece ga me dua tu ya, Backstreet Boys. Backstreet Boys, io. UB40. Me dua tani tu na yacana. Okay. Barefoot Boys. Barefoot Boys. Na cava kena ibalebale? Ratou dau barefoot na boys, ratou dau lagasere vana matasere qo. Ia, barefoot mai vei? Sega, barefoot na sega ni veivava. Io, ko me keitou sa barefoot sara ga qo, sa. Io, tekivu sara ga qo, veisiga kece mai cakacaka barefoot. Me cava, me yava i tolu ni yabaki 40. Ko na nomu ivava qori, nomu ivava qori mo barefoot, iko ga yaco vara pono sopera qo, soli vei ratou. Soli vei ratou me Ia. Vakanuinui vinaka tale ena yakavi vinaka. E dua na matasere sa vakarau ni na rogoca tiko na lagasere tiko na Tavadralada qo. Io. Mikael, na italanoa ni koronivuli mai Natovi. Isa. Sere makawa? Sere makawa. Oi. Na sere sa buli makawa sara tu, bulia dua na turaga qasenivuli. Au qai mai bulia tale rua na qaqana. Dau mosi tiko vei au ni dau caka tiko na zone ni Tailevu zone. Qai laga tiko na sere kei RKS. Ni tiko vaqo Saint Vincent College. Io, qai sega tiko na kena sere. Ora tiko na kena sere. Ora tiko na kena sere. Au sa qai na sere makawa, keimami kila kece tu na vuli oti. Ia, o na ga mai na sere kei na Vatu ni Ceva. O, bulia o Master Petero Vereakula. Sa leqa na turaga qo, turaga ni Taveuni. Au sa qai mani bulia tale rua na qaqana. Me editaki loma, na vakabula tale vei kemuni kece sara na old scholars ni Saint Vincent's College mai Natovi. Keimami vuli mai kea se Natovi Junior. Yaco ga na form four. Au mani Na gauna qo sa yacana tiko na koronivuli na Saint Vincent College. Io, yaco mada na form seven. Io. Au sa mani biuta tale kea na qaqana. Ni a tauyavu taumada na koronivuli, na yacana taumada na Natovi Junior. Sa qai mai veisau na 2005 me Saint Vincent's College. Biuta tale na qaqana ya. Sa bera tiko ni out. Koronivuli a toka e delana, voleka toka ga vanua mai Natovi. Io. Io. Tiko tale ga kea na kena isakisaki na qaqa ni sere ya. Isakisaki ni koronivuli mai Natovi na wavu toka. Se dau vakaleleci kina na waqa i liu, na matai ni waqa rua vakaleleci kina na Jubilee vata kei na Ovalau. Sa vei sa rau tu kina na waqa? A, sega ni macala vanua rau sa tu kina. Sa nodra ivakavale tu na ika mai wasawasa. Io. O, sa rau tu i Butanisolo. Butanisolo. A, luvu, e? Io. E rua na waqa rau dau vakalele tu ena wavu mai Natovi. Gauna qo sa qai Goundar, Lomaiviti Princess. Talanoataki kina ni o rai tu ni vaqo i wasawasa, o raici Moturiki, Moturiki. Ovalau, Naigani. Ovalau, vata kei na, na qaqa ni sere, kena imatai. Na cava qo, na Nukulevu, ko tiko vaqo ena wavu. Io. Kena chorus tiko, ko Nukulevu, yanuyanu kila. E ciri koto ga e wai. Na veinuku vula era seraka mai. Au sa gole cau tale na kena vo, au sa sini vei tukuna. Basika na bua, luve i mataka lailai. Io. O cei kaya? Na se vakasamataki tiko na cei ni matasere. Io. Me na qai out qo. Me tou nanuma tiko kevaka qai qaravi na zone ni Tailevu zone. Me sa na out kina na sere. Tou na vakabula tale tu ga vei iratou na staff ni Interlink, right, vakabibi tiko vei turaga na Tovata, vei Miau tale ga ko koya. Donu vinaka. Vei Moji, kei na vuvale, cheka ni basi ni Interlink, veiqaravi, right, na koro turaga levu qo i Suva. Right. Vinaka vakalevu sara kei kemudou na kena staff. Au sa na vakabula tiko yani na itikotiko vakaturaga mai Nasevou. Io. Vei ira na gone turaga na Tui Lomanasau, na yavusa na koro. Bula vinaka Ratu Iso, Delainamisi Tikoca. Bula, bula, bula vinaka. Na turaga qo, turaga ni valu levu tale ga na noda mataivalu ni Viti. Sa, io, rairai sa tu mai Australia na gauna qo. Right. Ni sa bula vinaka na gone turaga na Tui Lomanasau. Sa tiko o koya mai Lomanasau dua na siga. Io. Sa tukuna sara o koya vei Ulaiasi Qeovou. Oi. Ulaiasi Qeovou o koya sa sotia tiko. Vaka sara qo o koya vei Ulaiasi, Ulaiasi. Me ra qai laurai so na gone na koro, me ratou le lima. Right. Me ratou qai kau cake yani vei au na keba, me ratou na lai taro sotia, me ratou curu na mataivalu ni Viti. Me ratou le lima ga. Tukuna o koya vei Ulaiasi Qeovou. Ratou na le lima na masu ga curu kece. O, sa donu saka. Sa tukuna tiko o Ratu Iso, sa donu saka. Sa mani tu sara o, sa qai o Ratu Iso na keba. Sa qai nona cakacaka o Ulaiasi me vaqara mai na lima na gone. Me kau na keba. Qai kila ra gone ra tu ga mai na koro. Wei, au via curu, Ulaiasi, au via curu. Se sa tu qai kece ga yani. Na basi ni mataka lailai ya ra oso mai kina, voleka ni cauravou kece ni Lomainasau. Io. Ra vodo kece mai na basi me sa ra mai taro sotia na keba qo i Nabua. Qai sara ni sa tiko o Ratu Iso na loma ni nona office. Qai sara no Ulaiasi sa lai. Sa sini le lima ga. Sa lai, sa ra tu i tuba ira kece na gone ni Lomainasau. Cauravou sa lai vakaobaoba sara o koya, i Ratu. Sa ratou sa tiko la qori na i tuba, o ratou na gone mai na koro, ko ratou mai taro sotia ko na lima iko vinakata ya. Ia na loma ni office ni Ratu Iso, ni ko na cega ga vaqo na latilati, iko na raica sara dua na iloilo vaqo. Katubaleka iloilo, iko na rai tu ga ni iko na raici ira na duru tu i tuba. Wei, sa ratou vei, sa ratou tiko saka qori i tuba. Sa ratou, sa donu. So o Ratu Iso a cega sara na latilati. Cega vaqo na latilati, raica na iloilo. Sa raica na iwili, na gone taucoko sara, cauravou kece ni Lomainasau, sa ratou i tuba. Club game. Sa warai tale ni lima ko tukuna ko. Club game, no, sorry. Sa warai tale ni lima ko tukuna ko vei Ulaiasi. Io. Ira kece sara na cauravou ko ga ko ra dodonu me ra tu mai na koro, sa ratou kece ko, sa ratou kece, sa kaya ko. I Ulaiasi. Io. Au a kana ka vakavinaka vei iko mai na koro, me ratou le lima la na cauravou, me ratou qai mai. Io. Au sa rai ni qo sa voleka ni cauravou kece mai na koro sa tu qo. O cei qai were cake na koro? Sa tu qai kece mai qo. Io, io. O cei qai were vakoro? Bula vinaka karua Ulaiasi Qeovou, ni sa tukuna vei iko me lima, me lima. Io, o koya qai uciki ira kece mai na cauravou ni Lomainasau, ra qai mai na mai taro sotia. Sa rai ni vaqo Ratu Iso. Io. Sa rai kea. O ratou la na dodonu me ratou were vakoro mai na koro, sa ra dui kece mai. Ulaiasi. Io. Au a kana ka vei iko mai na koro, me ratou le lima ga, me ratou mai taro sotia. A cauravou kece mai na koro, sa ra duru tu qo. Io. Sa ra tu qo kece mai qo, sa qai were na koro. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Lotulevu nikua, na ika13 ni siga ni vula oqo o Maji. Ni sa bula vinaka, sa veitosoyaki tiko ena yakavi nikua. Dua na ka tale ga na draki e tarai keda tiko ena gauna oqo, draki ucauca. Right. Ka sa veivakasalataki tiko kina tabana ni draki mai Nadi. Ni na vakilai tiko na taubi ni uca, voleka ni veiyasai Viti kece sara ga ena gauna oqo. E vakilai tiko na taubi ni uca. Qo sa draki ga. Gauna sara ga oqo. Qo sa draki ga ni dodo saisai, tutuvi, pupulou. Buti, pupulou me sarova mai na buno. Ai. Ia, sa me vatu ya, e? Na draki qo, era na so na gone dale lomani ira tale na isolisoli. E? Dale nanumi ira tale na isolisoli. Au na vakabula tu mada vei noqu mudrau. Io, mudrau. Bula vinaka John Turagabeci, sema sara tiko mai Lismore. Au nuinuiu vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua mudrau ni dau makatu na qaravi ni tavi. Mai na yasa ni vuravura qori. Mai Lismore, mai Australia. O tamai mai Niuaikiti. O na wekadatou ya mai Muani, mai Kadavu. Sema tu mai qori mai Australia. O tamai mai Wanikiti, bula vinaka tale ga vei Kumete Sute. Right. Bula vinaka, bula vinaka turaga Knight. Vakanuinui vinaka tiko yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Na vanua cava ga o ni baci vakairoiro tu mai kina. Right. Ena VTFM Facebook Live, VTFM YouTube channel, kei na VTFM TikTok. Ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Iosefo Rabeka, na draiva ni LT1489, na turaga ni Waitabu. Right. Mai Taveuni, base tiko ena Suva City. Io. Losalini Leba. Isa. Ena Clifton Road, e Kalabu. Epeli Kotobalavu, mai na Voce Road, mai Nadawa. Ei, bula vinaka. Kei Sepo Lotu. Right. Dou sa bula vinaka. E rawa ni davo Brabis? Rawa. Na vuravura oqo e warai ni dua na ka e dredre kina. Ke sa davo mada ga koliani. Kevaka iko sa solia taucoko kina na nomu vakanananu, right, kei na yagomu, kei na nomu ka taucoko. E rawa ni davo. Eratou le 15 ga ratou qi tiko mai ke, eratou le 15 ratou qi tiko ni ke. Eratou tamata ratou qi tiko ni ya, eratou tamata ratou qi tiko ni ya. O cei ko tauvi cei, Drua se o Brabis? O tou vakidro, meu sa lai tou, cava, ko sega baleta niu kila, ni o kemuni dau fentaka na timi ni Australia, ni gole. Au dau noqu timi tu i liu na timi ni Brabis. O sa mani veisau, na gauna qo sa noqu timi tu na timi ni Blues. Au a dau Blues sara tu i liu. Na gauna se qi tu kina. Sa na gauna se dau qi tu kina o Rupeni Caucaunibuca. Rupeni Caucaunibuca, sa mai oti o Rupeni sa gole. Au sa mani toki meu lai tokona na timi ni Brabis. Right. Oti ya na timi ni Brabis, au raica ni baci veve drukadruka a tiko na timi. Ke bale ni tokona ga na timi ko e qaqa. Io. Na qaqa e ka vinaka, e ka rogo vinaka. Io. E ka marautaki na qaqa. Iko sini vinakata. Ke bale ko dau bese na lusi. Iko sini vinakata mo lai tokona tu dua na timi me lusilusi. Io, die hard fan, ni mositi iko na timi ya druka se qaqa. Mo dei tu ga kina. Qo ni dau qai qaqa. Kena ibalebale nomu bula e vaka na niu. E ciri tu i waitui. Io. Kauta mai na ua, kauta i baravi, lesu tale ni waitui, e na bisa lusi, lusi, dio, dio. Io, na gauna qo sa lesu tale vua na timi ni Blues. Au tokona tale tiko na timi ni Blues, na gauna qo. Au raica ni, au raica baci vica tale na gone ni Viti ratou qai tiko kina o Hoskins Sotutu. Vica na gone ni Viti ya, au taleitaka vakalevu na timi ni Blues. Ni ratou dau qito vaqo. Ratou vinakata me cava na qito me ratou qaqa. Qo Brabis qai qito tu mai nona yasayasa. Macawa qo, mataka. Raica ga, ena kuita vua na timi ni, na timi cava sota vata kei na timi ni Blues. Au sa nanuma tale sa rau qito na Blues vata kei Brabis. Sega, io, Brabis o, io, Brabis o na nona lako ni qo na timi ni Drua. O koya e vinakata me na kena isevu. Io. Me na vakadruka na timi ni Brabis. Mai na rara rau lai qito kina qo. Right. E vinakata tale ga me na qaqa, mai kena isevu ni yabaki qo na nona qaqa game away from home. Right. O yau sega tale ni vakasamataka na qito se cava. Au lomaleqataki iratou ga na TMO vata kei referee. Ke dua na kerekere vei keda lewe ni vanua, au sa kerekere sara, me vo tu e rua na aua me caka na qito. Dua na mata ofea. Me da sa masulaki ira na lewe rua qo, na referee. E rua ga, e rua ga, io, referee vata na me caka, me caka? TMO. Sega, iko tukuna me dua na mata cava? Ofea. Ia na cava, na masumasu. Masumasu. E rua ga, ke sega ga qori, o sa matai tu ga qori, o sova na kena yaqona. Sova kena yaqona me baci. Tukuna ko sa leqa tiko iratou ga na TMO na post office. TMO na post office. Ia, vakanuinui vinaka vei iratou na cauravou ni dua na qito vinaka, rai iratou na squad, o ratou lade qo, wananavu. Ia. Vinaka. Mo tu ga naba 7, naba 7. Io, naba 7 ni Brabis ko mai vakacaca sara tu ga qo i ke. Io. Io, nona mai qito matani. Dua na ka na butako Paul Cakau tiko koya. Io. Au a diva me naba 7 ya me se tava na gauna se naba 7 na tutua. O! E? Tarogi au Baby Shark na ka na tura. Oi, Maiki. Iko bau qito rakavi? Au vaqo vei kau na history ni noqu qito rakavi. E rua ga na jersey naba au dau dara. Ia, rua. Naba vica? Naba 7 ga vata kei na naba 8. Ia. Oi, o dina tiko. So, au na rakavi, e wara tale dua na jersey au dara. Dara ga na naba 7 ga naba 8. Ia. Kevaka sotavi iko mada na naba 7 ni Brabis qo. O. I see you. A? Mate ga ni tackle keirau sota loma ni rara, I see you sa. E dina, e dina. Io. Ko ka tu kei Atu. Io. Na gauna sa dau mateni kina na yaqona me sa tavu sa tu. Sa tu na mana vakasama sa bek sa mujol. Vaqo spoil tiko o Baby Shark na tu loko. Oi, ia na jersey naba 78, 78 mataka lailai. Io. Dredre vinaka mo cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Right. Vinaka vakalevu na nomuni veitokoni tiko na loma ni nomuni ba ni gunu yaqona. Donu vinaka. Loma ni nomuni veivuvale kece sara sa tevu tiko qori na Amerikana mai vakarau na vakayakavi. All right. Ena yakavi nikua sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi nikua na itavi cava ga o ni veiqaravi voli kina. Io. Qai namaki keitou tale. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Ni moce.